Halo, selamat siang saudara yang kekasih di dalam Tuhan Yesus. Saudara-saudara saya, sahabat-sahabat saya dalam Tuhan, keluarga saya. Puji nama Tuhan ya, hari ini adalah hari yang kelima di mana saya berada di kamar isolasi sendiri di Wisma Atlet ya. Puji nama Tuhan, seperti saudara lihat kondisi saya sekarang ini sudah sangat membaik ya, dibandingkan dengan video saya yang pertama ya. Saya masih pusing, saya masih batuk, dan juga saya masih susah bernapas ya. Susah, maksudnya sesak dalam bernapas ya, dan jalan pun masih sedikit oleng ya. Tetapi puji nama Tuhan, dari hari ke hari Tuhan membuat saya menjadi kuat ya, secara fisik dan secara rohani juga ya. Hello, shalom, good afternoon everyone ya, to my brothers and my sister in the Lord, and all my friend in anywhere you are now ya. Praise the Lord ya. This is the 5 days I'm in isolation room ya. As you see that I'm much better compared than the first I give a video to you ya. In that time I was sick, still sick, and then I have a cough, and it's very difficult to breathe a little bit, and still weak yeah. But praise the Lord, from day to day God helped me, so I'm getting better and better every day. That's because of your prayer and also for your supporting. Saudara yang kekasih, dalam video kali ini saya ingin bersaksi bagaimana saya melawan rasa tidak mau makan ya, melawan rasa saya susah sekali untuk makan ya. Jadi setiap kali saya mau makan, disediakan makanan di ruang HCU ya, saya hanya makan 1 dan 2 sendok saja, dan kemudian saya hanya makan buahnya ya, seperti banana, pisang, jeruk ya, itu saja, pepaya, dan kemudian udah nggak bisa lagi, dan minum susu yang disediakan. And you know, in this testimony, in this video, I would like to give testimony how to fight my appetite to eat yeah. And then I, because since 9 of July I didn't have appetite to eat. I just eat only 2 spoon and 3 spoon, and after that I feel like to buffing to throw up, so that's why I could not eat so in Wisma they give meals breakfast, lunch, and also dinner, but I didn't eat only 2 or 3 spoon, and then banana or orange, I just eat like that, and also drink 1 little box of milk. And my body, as I said, my body become weak and then my electrolyte is become low, so I feel so frail, I feel so weak so I don't know what to do, and I said, pray, oh Lord, help me how to recover this this weakness. So I wrote a WhatsApp to my youngest brother, and I said to him to buy this one to buy this one, how many box like 6 box or 5 or 6 box like this, hydro cocoa. Because I think that maybe if I drink this hydro cocoa, my iron, my electrolyte will rest And also I asked him to buy this like beer brand susu beruang, we said. And also I asked her to snack like this oat cocoa, and also cheese, and also fiber soy joy so he bought and then brought to the Wisma, and I took little bit I took 1 bar this only half and then another half again, and then because it's very difficult I fight to really eat. And praise the Lord, after I drank this my strength is a little bit rise and then I drank this
praise the Lord. And but I was still what do you call it? My stomach still painful, and then still have diarrhea. And I remember one time, long time ago, yeah, one of my friends said, if you diarrhea, just drink Yakult, yeah, 2 times, or two bottles. So you know what I did? I took this. Yeah, I took this. Yeah, every time I diarrhea, I took 2 bottles, and you know, it's work. Yeah, it's work. Yeah, and then stop. Because every time I diarrhea before, doctor give me 2 tablets to stop my diarrhea. But after 2 hours, I diarrhea again. Nah, saudara yang kekasih ya, waktu saya di ruang ICU ya, di mana saya drop elektrolit, saya drop, dan kemudian saya susah makan. Jadi apa yang saya minta sama adik saya minta beli ini supaya elektrolit saya naik, dan saya minum susu beruang, dan untuk mencegah supaya enggak lagi mencret-mencret ya, saya minum Yakult, karena pernah teman saya bilang kalau mencret-mencret atau diare minum Yakult. Dan saudara, dokter kasih diapet 2 ya, tapi kemudian setelah 2 jam saya diare lagi, dan benar saudara, saya minum sekaligus 2 waktu, dan pelan-pelan, dan sekarang puji Tuhan, dan diare saya sudah tidak ada, bahkan sudah keras ya, sudah membaik sekali. Nah, saya makan yang seperti begini ya, tetapi 1 aja setengah, nanti setengah lagi. Dan kemudian saudara, apa yang jadi juga, saya minta diam-diam sama adik saya bawa garam, karena saya kelihatannya elektrolit saya tuh sangat rendah. Bahkan dokter bilang elektrolit saya itu rendah, cuman mau diperiksa ke laboratorium, ada satu alat yang nggak ada, jadi nggak bisa. Jadi ibu berusaha makan ya. And you know what? Because of my electrolyte is so low, I asked my brother to bring a salt. Yeah, so I just took a salt, put on my tongue 3 times, and praise the Lord. You know, after that, only 1 day, I recover my strength, and then the other day after that, and they brought me to the isolation room. Praise the Lord, yeah. But in isolation room, because of my treasure, yeah, my pants, short pants is already wet, because when I was in isolation room, I used pamper, and I didn't realize that it already wet, yeah. And then all my treasure and also my pants is already dirty. So in the first day I was in isolation, I tried to wash my clothes, but I was so weak. So one clothes I leaning on the wall, yeah, a little bit, how many seconds, and then I wash again, and still weak. Yeah, I was still weak. And praise the Lord, you know, after the 3 days in isolation room, I still been attacked by evil spirit 2 times in my dream, yeah, and then I fight, and I woke up in that night, yeah. In that night I woke up, and I praise the Lord, and I said to my spirit, for I have not received the spirit of bondage, yeah, against for fear, yeah, but I have received the spirit of adoption, whereby I cry, Abba, Father. Dan saudara, apa yang terjadi saudara? Setelah saya minum dan semua snack ini ya, dan saya ambil garam, dan akhirnya saya kuat, dan akhirnya saya dipindahkan ke ruang isolasi ya. Hari pertama saya coba mencuci pakaian, karena pada waktu saya ada di ruang ICU ya, bocor pamper saya, sehingga celana panjang saya, celana pendek saya semuanya kotor ya. Jadi hari pertama saya cuci pakaian saya, baru 1 pakaian ya, saya nyandar ke tembok ya, kemudian mulai lagi, dan saya masih pusing ya. Dan saya di malam yang ketiga saya masih diserang kuasa kegelapan ya, dalam mimpi 2 kali.
Dan akhirnya malam itu saya bangun ya, saya berdiri dan kemudian saya bilang, saya ada kaca di situ, saya bilang, "Hai my spirit," saya bilang, "Hai rohku, kamu tidak menerima roh yang membuat kamu menjadi takut lagi, tetapi kamu menerima roh ya yang menjadikan kamu anak Allah. Dengan roh itu kamu berseru ya Aba ya Bapa." Jadi saya bilang gitu ya, di kaca saya ngomong sendiri ya. Dan kemudian saya bilang, "Hai jiwa Suryani, ingat, kamu bebas dari ketakutan, kamu bebas dari kekhawatiran ya, bangkit karena engkau anak Allah." Saya bilang gitu. Kemudian saya bilang lagi sama tubuh saya ya, "Hai tubuhku, kamu bukan bait daripada COVID-19, tapi kamu adalah bait Allah di mana roh Allah dan Tuhan akan memakai tubuh dengan dahsyat." Saya bilang gitu. Nah saudara, setelah itu saya putar lagu ya. Waktu malam setelah saya diserang itu ya, jadi saya putar lagu-lagu rohani. Dan akhirnya saya menari-nari ya. Saya menari-nari saja, saya puji Tuhan ya. Oh my God. Jadi saya betul-betul menari, menyembah Tuhan, nyanyi, kemudian nangis. Mudah-mudahan nggak tahu ya. Pokoknya saya sendiri sama Tuhan. Dan saudara tahu apa yang terjadi ya. Yang terjadi, dan sebelum itu juga ya, saya berusaha untuk imun saya naik. Jadi teman-teman saya yang saya bilang kasih vitamin, ada yang kasih ini ya dari Cool, Ibu Mary, dan kemudian ada yang kasih buah merah. Nah ini buah merah ini Ibu Rara dan Pak Agus yang kasih. Dia tinggal di Papua dan mereka dan Pak Agus yang kirim ini. Puji nama Tuhan ya. Saya minum ini buah merah juga, dan kemudian saya minum vitamin C, saya hantam juga ini ya. Pokoknya semua deh ya, vitamin E, vitamin D dan sebagainya saya makan, vitamin C ya, supaya dalam pikiran saya, supaya imun saya kuat ya. Puji nama Tuhan saudara, apa yang terjadi setelah malam saya menyerahkan, saya bilang, "Hai my spirit," setelah saya katakan, "Hai jiwaku bangkit," ya. Dan pagi-pagi sekali saya bangun, saya rasa lapar ya, saya lapar dan pengen makan ya. Dan akhirnya saya ambil makanan saya pagi hari, dan itulah pertama saya habiskan makanan sarapan pagi. Begitu juga makan siang, makan malam habis, dan sekarang sudah 2 hari saya makan habis ya. Dan selera saya malah mau makan ini, wah nanti bisa gendut ya. Nah, oh friend, praise the Lord ya, praise the Lord. After that, after I singing, after I said to my spirit that you not receive the spirit of bondage again for fear, but the spirit of adoption, and that spirit you say, I say, Abba and Father. And I said to my soul, wake up, I'm not worried, I'm not afraid, and then get up, my soul. And I said to my body, you are not the temple of COVID-19, you're not the temple of virus, but you are the temple of God, that the Spirit of God live in me. Wake up, my body, I said that. And then I dance, YouTube, I'm listening YouTube, and I dance, and praise the Lord in my room, And you know what? In the morning, early in the morning, I feel starving. I was starving, and I would like to eat. And then you know what? Praise the Lord. This is the first time I finish my breakfast. Finish all my breakfast. Oh, praise the Lord. In the afternoon also, I finish and now it's already 2 days. 2 days, I finish all my meals. Oh, praise the Lord. And I'm still like to eat. And so I still eat this, and then the fruit. I also eat this. And then orange, praise the Lord, I just exciting to explain it, because God is so good, So now we have to fight, especially for my friends
who are now still in the ICU and is still fighting, struggling for the weakness, for the COVID. Don't worry, ya. Just fix your face to the Lord, ya. Jadi saudara, saya sangat semangat banget ya. Saya semangat banget. Tuhan itu memang baik banget, ajaib banget ya. Karena di dalam di dalam 2 malam 3 malam itu saya diserang lagi sama kuasa kegelapan. Jadi saya bangkit ya, saya bangkit, saya nyanyi, saya memuji Tuhan. Dan besok paginya, tahu nggak saudara, saya rasa lapar. Dan itulah pertama kali saya menghabiskan sarapan pagi saya dan juga makan siang saya, makan malam saya. Jadi sekarang sudah 2 malam ya, 2 hari saya makan habis ya. Di dalam membangkitkan imun juga saya makan ini ya dari teman-teman saya, dan kemudian saya minum juga ini ya, kemudian vitamin semua saya makan ya, dan juga ada buah merah ya, buah merah saya minum juga, dan VCO ya, VCO ya. Puji Tuhan, imun saya sudah naik sekarang. Saya mengucap syukur banget ya. Sekali lagi terima kasih. To praise the Lord. So once again I would like to say thank you ya, for praying, for loving me, yeah, to support me by the word of God every day. Thank you so much. Also, right now, I would like to say thank you for Friend Church in India, my friend from India, my friend from Nepal, and also from Bhutan, yeah, from Pakistan, Bangladesh, who've been praying for me. Yeah, thank you so much. Also for my friend in Australia, thank you so much. Yeah, Luz and friend. And also thank you so much for Simon and Ruth and the congregation been praying for me from England, and also from Berlin, Pak Andrew Little, and also from my friend from Singapore, and also from Philippines. Thank you so much. So I see now that all around the world, yeah, all my friends all over the world, yeah, pray for me. So that's why I get exciting to see how God is so good. Yeah, thank you so much. This is my testimony. I hope that through this testimony will bless you. Jadi saudara, saya mengucap syukur untuk teman-teman yang setiap hari kasih firman, yang setiap hari kasih semangat sama saya ya. Ibu Yani akan sembuh, dan Ibu Yani akan berjuang dan akan keluar negatif ya. Dan nanti saya sudah di swab kemarin, dan saya percaya hasilnya negatif ya. Walaupun saya belum lihat, tapi saya percaya karena kondisi saya sudah sangat baik. Ya, terima kasih buat teman-teman ya, teman-teman gereja sahabat yang dari India, dari Nepal, dari Bangladesh, dari Pakistan ya, dan teman juga yang ada dari Australia, yang di Inggris, di Berlin ya, dari Singapura, dari Filipina ya. Jadi teman-teman saya dari segala penjuru juga berdoa buat saya. Jadi saya harus sampaikan ini bahwa doa-doa kalian semuanya dijawab oleh Tuhan. So I have to tell this ya, because you know that your prayer been answered.